I awo, Cadochi Kock cu deporte. I den final di Mundial di Basketball na Spaña, e team mericano ta derota Serbia den final ayera 129-92. Mirando cu e mericano a hunga na Spaña na 2016 na Weganan Olimpico, lo bay bira hopi mas dificil pa gana nan cu LeBron, Kevin Love, Carmelo Anthony bek den e seleccion. E Copa Don Elias Mansur organisa pa RCA tin un campeon nobo. E cuatro ekiponan cu a pasa pa e ronda final di Copa Don Elias Mansur a hunga nan promer wega djabièrnè. Estrella y Futbol Club San Nicolas ta empata y Estrella ta gana pa penalti. Dakota ta derota Real Rincon. Djasabra Real Rincon ta derota Futbol Club San Nicolas y Estrella ta gana Dakota. Estrella ganador uno cu seis punto. Dakota y Real Rincon empata cu 3 punto. Pero den e wega Dakota contra Real Rincon, Dakota ta gana. Asina, Dakota ta termina na di 2 lugar y ta pasa final contra Estrella. Ayera tabatin e wega final. Dakota cu su ekipo completo riba tereno, mientras cu Estrella ta falta varios titular cu ta lesiona. Dakota ta gana 4-0 y asina, pa prome biaha ta gana Copa Don Elias Mansur. Despues di wega sigui entrega di premio na e ganador. Na di 3 lugar, Futbol Club San Nicolas, cu tabata e sorpresa di torneo. Otro sorpresa, ta cu ATV tin otro reconocimento. 12 aña di aña flota carga futbol, cubriendo tur e ekipo, preparando pa e campeonato y sigur sigur duna nos un gran sosten cu ATV. Presidente di Estrella a ricibi e trofeo di subcampeon y tambe e check. Y finalmente, Dakota a ricibi e trofeo di campeon y tambe check corespondiente pa e titulo di Copa Don Elias Mansur, 24. E torneo a cana hopi bon, 2 weekend hopi druk, basta hende cu a acudi pa e weganan. En berdad, pa algun hende ta un tiki confuso, pero e regla ta duidelijk. Djarason dia nos a tira lot. Dus a bay over e regla tambe, a bisa duidelijk. Ora cu tin un empate, den punto, e prome cu bo ta wak ta, ken a gana otro. Den caso aki, Dakota a gana Rincon, esey ta bira desempate y Dakota ta bay final na lugar di Rincon. Estrella menos a gana ambos di su wega, dus automaticamente Estrella tambe ta den final. Dus un bon final, mi ta kere un bon weekend, ya dia nos a cuminsa cu wega di mucha chikito, 4 contra 4, cu ta hopi bon bishita, mas bunita mes. Dus un bon bon torneo aki den 80 aniversario di RCA. Trabou tambe sigui bonito po. Trabou tambe sigui, campeonato tambe cuminsa, di tur division tambe cuminsa. Dus hopi trabou, pero nos t'ey. Dito, danki pa e sorpresa tambe. Na ora cu un biaha mas danki pa semper semper bo ta pa nos. Danki na RCA pa otro reconocimento aki pa ATV.